Ass n 12 di yulyu 2024, di taddart n Bugni Furru, di temnaḍt n At Wasif, tuɣal-as tejmilt i yiwet n tnaẓurt si tnaẓurin n ccna n teqbaylit sɣur tdukli tadelsant Tanekra, yakk d kra imeddukal-is, tagi d tnaẓurt Ɛelǧiya. Ɛelǧiya i yebdan amecwar-is n tẓuri deg useggas 1979 yakk d terbaɛt n Ǧurǧura, ssin akkin tenjer abrid-is i yiman-is s lemɛawna n ucennay ameqqran Fahem Muḥend Saɛid, mebla ayen texdem n les duos yakk d icennayen nniḍen. D tajmilt s wazal-is, imi d tin i d as-yuɣalen di tudert-is, yerna mačči deg uxxam n yidles, mačči di taddart-is nettat, meɛna deg yiwet kan n taddart si tudrin n Leqbayel, s anga i d-rzan ṭṭaqa inaẓuren yakk d tnaẓurin. D tajmilt ideg i yella yiwen wahil d amerkanti i yebdan s yiwet n temzikkent ɣef umecwar n tẓuri n Ɛelǧiya. Ssin ɣer-s, yella-d yiwen usarag ɣef wayen cnant tcennayin tiqbayliyin sɣur Ǧamal Laseb. Kra daɣen n tnagiwin sɣur inaẓuren i tt-yessnen akk d widak i wukud i tecrek tikli. Yuli wahil s yiwet n tmeɣra n ccna ideg i ḥeḍren waṭas n lɣaci. Ayagi yakk d ayen ad d-nwali s ttfaṣil di tegniwin-agi i d awen-d-newwi. Donc, sliɣ tura yiwet n tmeṭṭut dagi tenna-d, Agni Furru steṛḥiben s uberrani. Effectivement, steṛḥiben s uberrani, tellement steṛḥiben s uberrani, aql-aɣ nḥulfa i yiman-nneɣ am akken deg yexxamen-nneɣ i nella. Nekk i k-t-id-yennan. Dɣa am akken deg yexxamen-nneɣ i nella. Tura, ad nqerreb ula d Ǧiya, mi la d-nhedder belli la simplicité de la dame, c'est une, elle est grande de nom, mais elle est simple de comportement. Attan dagi gar-aneɣ, tajmilt nettat umi tuɣal, mais ani teqqim gar-aneɣ, am akken ur tesɛi ara yakk temsalt. Ɛelǧiya, kemmini umi tuɣal tejmilt ass-agi di taddart n Bugni Furru, ad aɣ-d-tiniḍ kan akka, ameslay ɣas s tewzel, d acu i d aḥulfu-nni-inem ass-agi, imi tamuɣli ass-agi terra-d ar ɣur-m. Ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas. Fkiɣ-iyi-d twacult-iw, la famille, ferḥeɣ aṭas, aṭas, i wid akk d-yusan, llan wid daɣen ad d-yasen. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association Tanekra. Voilà, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi i xedmen tajmilt-agi. Armi newweḍ armi d dagi. I xedmen tajmilt-agi. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid akk d-yusan, s lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi. Franchement, je suis émue, vraiment, aql-i ur ẓriɣ ara anda rreɣ iman-iw, tellement aql-i gar-asen, gar wigad irkelli, gar wid akk d-yusan, ferḥeɣ yis-sen, ferḥen yis-i, d atmaten, voilà, c'est vraiment, c'est grandiose, voilà. D ayen meqqren. Voilà, nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ḥusseɣ am akken ttheggiɣ i tmeɣra-inu. Tfehmeḍ-iyi, am akken i tmeɣra personnelle, nefreḥ, nwala lɣaci akk ferḥen, aql-aneɣ ad s-tiniḍ une famille, mi neqqim dihi, wala llan ibad jamais nessen-iten, akka jamais nemlal-iten, bon, ɣas nessen isem-nsen akk, mi ur nemlal ara, mais ass-agi nemlal yid-sen, wala, ad s-tiniḍ nemyussan acḥal aya, am akken d at wexxam irkelli, après tout. Nekkni d arraw n yiwet n tmurt, parce que c'est un honneur pour nous daɣenni, tfehmeḍ akkagi. Donc, nekkni ma tili lḥaǧa telha, nettreḥḥib yes, nettemɛawan, nxeddem neɣ lkuraǧ ad tt-nexdem. Bien sûr, nniɣ-as, avec plaisir, nekkni ad s-nexdem tajmilt dagi. Nexdem akkagi kan, neqqim en plus, tesɛeṭṭel-aneɣ cwiya l'autorisation, mais lḥemdullah, yewweḍ-d wass-agi, s lferḥ d ameqqran i tt-nexdem, nefreḥ akk usan-d akk inaẓuren-agi i d-yusan déjà, ama yakk ass-nni merḥba yes-sen, ama d Dda Slimani, ama d Ɛelǧiya, ama d tella Masiba, yella Ḥusin Waḥyun, yella, isem-is, Dda Busad Yeḥyawi, yella, bon, win i ttuɣ yesmeḥ, parce que tnan la salle-agi teččur, merḥba yes-sen akkelli, aql-aɣ ad nettheggi tmeɣra, ncallah tameddit-agi tella une soirée musicale. C'est un artiste complet. Dans sa vie naturelle et dans le domaine artistique. C'est un artiste complet. Aussi, c'est une artiste qui défend le fait d'une manière intellectuelle. Tesɛa tikli, aṭas i d-lemdeɣ ɣur-s. Tettpersi, yiwet tikkelt, bnat d Alger, nruḥ, truḥ ad tɣenni, ad s-xedmeɣ mandol, par exemple. Alors, nekkini mandol-inu sɛiɣ la pastille, par exemple, sɛiɣ la pastille. Alors, akka kan dans le vidéo di valeur, mais comment elle est présente, bon. Comment elle est présente, yeɛǧeb, nekkini smeḥsiseɣ, mandol-inu, rriɣ bac ad tt-id-ɛawneɣ, ad tt-id-refdeɣ. Wigad-nni, aṭas ur nessin ara tuɣac, d aɛraben, d aɛraben. Mais comment elle est présente ici, c'est autre chose. Lemdeɣ. Lemdeɣ. C'est un passage magnifique. Et c'est une artiste qui défend les musiciens. Mačči d ayen ad ḥkuɣ dagi. Elle défend ses musiciens. Tettak-asen aṭas la valeur. Et c'est une artiste d tameqqrant, s leɛmer. Merci pour l'invitation. Et puis, ça me fait plaisir tadukli iwakken ad s-tuɣal tajmilt i Ɛelǧiya. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Et ça me fait encore un plaisir d'être parmi vous. Aṭas, aṭas. Après Newwara, la génération Newwara, c'est quoi, c'est toujours surtout tafennant tettqadar aṭas, aṭas. Tafennant tettqadar aṭas, aṭas. Voilà, ad as-iniɣ tanemmirt, mazal, mazal, mazal tettkemmil tettɣenni. Ça nous fait plaisir, sincèrement. Ass-agi aql-aɣ ad nerr tajmilt i Ɛelǧiya, tanaẓurt-nneɣ, lḥemdullah ad tettwabdar. Win nettu ad t-id-ismekti wayeḍ. Ad tettwabdar akk. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid yelhan, ad isbeɛd Rebbi fell-aɣ akk ayen n diri. Amin. Ayen yelhan ad aɣ-t-id-tqeddim. Ncallah. Am nekkni am arraw-nneɣ yakk, am lmumnin kamel. Ncallah akk ad nili deg ɣezzif leɛmer-nwen, ay Ṛebbi tamaziɣt ur tmeḥḥu ara. Inchallah. Voilà. Tanemmirt-im. Azul fell-awen, donc, ad iniɣ tanemmirt d'abord i tinubga-agi, ad iniɣ ɛṭiɣ ṣṣeḥḥa i l'association-agi i organizin ccɣel-agi, d tajmilt i tuklal Ɛelǧiya, tuklal tijmilin nniḍen. Nekk nniɣ-d, pourquoi pas, yiwwas di la Maison de la Culture. Ɛelǧiya, c'est une artiste reconnue quand même, i ixedmen aṭas i ccna n teqbaylit, i ixedmen aṭas akked icennayen imeqqranen, timital n Ayt Mengellat, Ayt Meslayen, Fahem, d waṭas nniḍen, peut-être ttuɣ ur ten-id-nniɣ ara. Donc, Ɛelǧiya, c'est une artiste simple et modeste. Akken qqaren, tessimẓi iman-is s temẓi-nni i swayes i tt-nessemɣer nekkni, i meqqret deg wulawen-nneɣ. C'est une chanteuse ssneɣ asmi mecṭuḥa. Ula nettat ahat ur tdipasi ara aṭas di leɛmer, meɛna cfiɣ tɣenna di taddart-nneɣ. Lweqt-nni, tusa-d Ɛelǧiya tɣenni di taddart-nneɣ, c'était vraiment quelque chose de grandiose. Asmi kecmeɣ ɣer le domaine-agi n ccna, ufiɣ-d iman-iw ssneɣ-tt, tuɣal c'est une amie. Ad iniɣ ssarameɣ-as afud igerrzen ar zdat, ncallah teɣzi n leɛmer tamezwarut, u ncallah ad ɣ-d-ternu aṭas i ccna n teqbaylit, u ncallah ayen texdem ad t-issinen lɣaci, ad t-id-seflen, ayen ur ssinen ara, xaṭer aṭas i d-iqqaren Ɛelǧiya tcudd kan ar ṛṛuba n ccac, alors que ma la twaliḍ ccna-ines acḥal yeswa ccna, atan acḥal les hommages i texdem ula d nettat. Donc, ad iniɣ, ilaq ad tt-nrekuni, ilaq di tudert-is ad tt-nessefreḥ. U nettat d tin yessefraḥen lɣaci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wigad i d-yusan ad ikubren l'événement-agi, i Tigzirt Production, i Riyaḍ i yellan derrière leqdic-agi. Wen-d-iniɣ afud igerrzen, c'est magnifique. Iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan, qerriḥet tyita, gezren-aɣ yiḍan. Ay uzzu n tasa, neqqel d imeɣban. Neqqel d imeɣban asmi akken i ɣ-teǧǧiḍ. Xas d azal qayli, yeɣli-d fell-aɣ yiḍ. Ɣeḍren-k ay izem, akkid a tyisiḍ. Tirrugza tissas, terreẓ-d ur tekniḍ. Terreẓ-d ur tekniḍ, akkid agrawliw. Ay izem aɣilas, iseɣ n uqbayli. Teqqleḍ d amedya, yis-k nettwali. Tawrirt n Musa teǧǧa-d afeḥli. Tawrirt n Musa deg d-ldint wallen-ik, xas akka ulac-ik, telliḍ gar-asen. Anza-k yessawel-d, slan watmaten-ik, s idammen-ik yura deg umezruy yisem-ik. Tagi d tizlit i texdem Ɛelǧiya en hommage, tɛeqlem-t-id anwa, d Meɛṭub Lwennas. Ihi win ixedmen tajmilt am tagi i Meɛṭub Lwennas, amek yuklal ara tajmilt tameqqrant? Tanemmirt-inem a Ɛelǧiya, akkagi sliɣ am sawalen. Tanemmirt-inem a Ɛelǧiya, ncallah mazal ad d-ternuḍ, ncallah. Ulac, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Riyaḍ. Kečč d aɣ-d-isawlen, ur ẓriɣ ara, mais ça me fait plaisir mi d-wwḍeɣ. Daɣen, je remercie daɣen l'association. Yeɛni txemmem lḥaǧa yelhan. Ferḥeɣ aṭas tura s l'hommage-agi ara s-xedmen i Ɛelǧiya. Parce que c'est une grande chanteuse. Tcennu ayen zeddigen. Donc, teklal tajmilt. S lferḥ d ameqqran i d-, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ttmenniɣ teɣzi n leɛmer i kečč a Riyaḍ, u teɣzi n leɛmer i l'association-agi Tagnit. Tanemmirt tameqqrant imi d-tsawlem. Tajmilt-agi ɣas n Riyaḍ Ǧinsagi. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association i iqeddcen ɣef wannect-agi, bla ma ttuɣ ara Riyaḍ. Ɛelǧiya d tameṭṭut yelhan, akken tettunefk-iyi tegnit ssneɣ-tt. Ɛiceɣ yid-s kra n wussan, xedmeɣ yid-s les galas, xedmeɣ yid-s lqaɛdi. Donc, d yiwet n tmeṭṭut i yeclan kter n wannect-agi. U taddart-agi n At Cebla mmektan-d Ɛelǧiya. J'espère bien, même ama maison de la culture, ilaq ad tt-id-mmektin cwiṭ, ilaq ad as-xedmen tajmilt. Tuklal parce que akter n tcennayt i yecnan, d ticennayt imeqqranen, tacennayt taqdimt. Acu ay d-nniɣ, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ncallah. U ncallah ad nexdem yiwet la soirée igerrzen aṭas, aṭas, aṭas. I tmeṭṭut-agi kan icebḥen aṭas, aṭas. Ssalamu ɛlikum. Ɛin ccbaɣ ad d-sexxan-i wawit, ɛin ccbaɣ ad d-sexxan-i wawit. Muqleḍ amek i llan lexbar-iw ṣṣut-iw, muqleḍ amek i llan lexbar-iw ṣṣut-iw. D udem-iw icebḥen ul-iw, ruḥ di laman ur teddu ara. Très bien, awi-d cwiṭ, awi-d da. Ass-nhar d mmi-k ur ḥeqqreɣ ara. Ass-nhar d mmi-k ur ḥeqqreɣ ara. Awi-yi-d deg wallen-ik i ur ẓerreɣ ara. Awi-yi-d deg wallen-ik i ur ẓerreɣ ara. Mennaɣ amkan-ik. Mi nekni s isem n tiddukla tadelsant Tanekra n Ifurru, s-nniɣ tanemmirt ɣef leqdic-nwen, imi d tajmilt ad nerr i Ɛelǧiya, Ɛelǧiya Bencac, ad d-tiniḍ Ɛelǧiya Bencac, ur nsettu ara taɣect-is, tettwassen aṭas, aṭas. Ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran imi ara s-nerr tajmilt-agi. Wid iqeddcen akk, inaẓuren-agi, c'est une occasion ad d-nemlal akk s inaẓuren, s ccbaḥa, s lferḥ ara tt-nerr. Daɣen akken i nettarra nekkni tijmilin i wiyaḍ. Ncallah n waggar-aneɣ ar zdat kan iteddu, ɣef teqbaylit-nneɣ surtout. Ad d-iniɣ merḥba yes-wen akk wigad i d-yusan, ncallah ad tt-nesɛeddi s wayen yelhan. Keččini daɣen a Riyaḍ, ayen i tɛeddem leqdic-nwen s wazal-is. Ad d-iniɣ tanemmirt daɣen i Alex i d-yusan seg At Yanni, c'est une chanteuse daɣen, s lferḥ d ameqqran, d baba-s. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ncallah ad tt-nesɛeddi s wayen yelhan. Donc, tanemmirt ɣef leɛraḍa. Donc, c'est un grand plaisir i d-nusa s tejmilt i Ɛelǧiya. Donc, c'est toujours un plaisir ad nerr tijmilin i yinaẓuren i ixedmen f ccna taqbaylit. Donc, nettmenni ad nesɛeddi lweqt igerrzen, et on va passer un agréable moment. Et ad nɣenni une très belle chanson. Ouais, on sent. Inchallah. Ɛelǧiya, c'est, zeɛma ad d-tiniḍ, c'est, mačči kan imi d tameṭṭut, axaṭer llant tigad i yecnan uqbel Ɛelǧiya, mais Ɛelǧiya truḥ plus loin que les voix féminines i tt-izwaren. Nettat, elle a vraiment cassé des tabous, hein, avec les duos, nettat d Muḥend Saɛid, vraiment, c'est, zeɛma, c'est une révolutionnaire à sa manière. Vraiment, chaque année, la meẓẓiyet, ah ouais, à l'époque, chaque époque, terẓa pas mal de tabous, donc, nekk semmaɣ-as d tagrawliwt à sa manière, à sa manière. Elle a cassé des tabous avec le temps, lweqt yefka-as lḥeqq, voilà. Donc, nekkni, tajmilt ad as-nerr, neqsed ad nerr tajmilt i icennayen i icennun s teqbaylit. Bon, ur neqsid ara spécialement bac ma ad yili sincère, ur nxeddem ara akk ar Ɛelǧiya. Donc, d imeddukal-agi-nneɣ, c'est des amis communs. Riyaḍ Xali. Donc, netta i d aɣ-d-iproposin tikti-agi, yenna-as ɣas wa nǧil fell-as. Yenna-as nekkni nesɛa tikti-agi, nxeddem yal aseggas tajmilt, une voix féminine. Une voix féminine. Xaṭer kul ma txedmeḍ voix féminine, txedmeḍ Newwara, txedmeḍ Lla Crifa, Ǧamila fell-as ad yeɛfu Rebbi, d tigad-agi. Mais Ɛelǧiya, donc, yenna-as nsuṭi fell-as, d'autant plus que mazal-itt di ṣṣeḥḥa, c'est encore jeune. Et puis, voilà, donc, nǧelleb ɣef tikti-agi, donc, on l'a adopté, tikti, on l'a adopté. Ɣas ulamma balak un peu s lḥerṣ akkagi, parce que l'autorisation ur d-tewwiḍ ara, mais nenna-yas, akken neqqar akken i t-id-tesseww tderɣalt ad t-ččen warraw-is. Donc, lḥemdullah, atan ar tura tajmilt-agi ad tḍerru akken, axaṭer nekkni iswi-nneɣ mačči kan, xaṭer timlilin am tigad-agi, mačči kan d lɛebd-nni ad d-tawiḍ. C'est les à-côté d'un événement, d ṣṣeḥ. Mačči l'événement lui-même. Par exemple, Slimani, armi d ass-agi ẓer belli d netta i yecnan Mini-jupe à Fatima, netta i yecnan avec Anissa. Donc, c'est vraiment, c'est les à-côté qui priment ɣef l'événement lui-même. Donc, ass-agi, akken qqaren akken temlal tasa d wi turu, d wagi d nekkni d iswi. Aṭas n wid iqedcen di tejmilt-agi. Ya lmeḥna win ara twaf ɛṣer di ḥiwan, ccren ibadden iṣersan. Ya lmeḥna win ara twaf ɛṣer di ḥiwan, ccren ibadden iṣersan. Ya wid ihennan cirwat, wellah ma ḥlawat, asteqsi d wi ttwaḥuzan. Ya wid ihennan cirwat, wellah ma ḥlawat, asteqsi d wi ttwaḥuzan. Aẓmer ẓag tamernuyat, yak tidet yiwet, meḥḍaḍ Rebbi irgazen. Aẓmer ẓag tamernuyat, yak tidet yiwet, meḥḍaḍ Rebbi irgazen. Tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi-w ur d-ittfuṛu. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d lmeɣbina, teggul ar d-iyi-tɛewweḍ. Bon, ass-agi aql-aɣ nusa-d tajmilt-agi n Ɛelǧiya. D lḥaǧa igerrzen mliḥ mliḥ. C'est-à-dire, Ɛelǧiya tuklal tizmilin aṭas, mačči yiwet, xaṭer d yiwet n tnaẓurt i ixeddmen taqbaylit s wul-is. D yiwet n tnaẓurt i ixeddmen ccna-is s yiseɣ d lḥerma. D yiwet i s-yefkan azal i ccna n teqbaylit. Nekk-is, d'ailleurs, nemlal-d, bon, ssneɣ-tt si zik, ssneɣ tuɣac-is, ḥemmleɣ tuɣac-is. Mi nemlal-d en 2007, aql-aɣ akka tura d timeddukal, nettemsefham aṭas, aṭas. Xaṭer tesɛa ttxemmam kif kif, mliḥ, mliḥ, simple, tḥemmel la simplicité, tḥemmel iẓuran-is, tettqellib mliḥ mliḥ i wakken ad texdem awal icebḥen. Tuɣac-is d imeslayen akk icebḥen i txeddem, ur txeddem ara menwala. Donc, tamezwarut, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa Tanekra n At Wasif, imi xemmemen ɣer ɣur-s s tejmilt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ tijmilin i ufan ad d-ttarran i unaẓur mi yella. Axaṭer mi ara yili ad iẓer azal-is, wid i t-yettwalin, wid i t-yettḥessisen, soit d achanteur neɣ win ixeddmen. Tanemmirt-nwen, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association Tanekra i yekkren i leqdic-agi n tejmilt ad as-yuɣalen i Ɛelǧiya. U ad asen-iniɣ i taddart n Ugni Ufurru daɣen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant imi qeblen ad d-teḍru tejmilt-agi di taddart n Ugni Ufurru. Taddart, mačči d ayen, mačči acu, ayen ad d-nini fell-as akk drus. Xaṭer taddart i yesɛan aṭas izumal, i yesɛan aṭas imeɣrasen, aṭas i yesɛan ifennanen, aṭas i wagad iruḥen, aṭas i wagad mazal llan. Ɛelǧiya, ayen ad d-iniɣ fell-as akk drus. Teǧǧin imezwura, ayen i Hamad Sliman. Ayen i d-yenna fell-as, acu ad d-rnuɣ? Ɣef annect i d-yerna fell-as, ɣef wayen yeɛnan lfen, ɣef wayen yeɛnan amecwar tẓuri-ines, i tebda si 79. Amecwar-agi, amek ad ak-d-iniɣ, tenjer-it-id s yiwen un symbole, ideg mačči aṭas n tulawin i yecnan fell-as. D acu-t, terẓa kra n tlisa, mačči n lɛib, mais nekkni nerra-t d lɛib. Ad d-nini terẓa les tabous, c'est une femme qui a su, yeẓran amek ad tecnu ɣef wannect-agi, kif tecna ayen ttxemmiment aṭas n tulawin di teswiɛt-nni neɣ di teswiɛt-agi, ur zmirent ara ad t-id-inint, Ɛelǧiya tenna-t-id. Tenna-t-id s ccna, s wayen icebḥen, s wayen ilhan, tecna akked ifennanen imeqqranen, Si Lewnis Ayt Mengellat, Urfaɛ Muḥend Saɛid, Ayt Mislayen, Dda Sliman. Ad sen-iẓeɣ Rebbi di leɛmer, u Ayt Mislayen ad fell-as yeɛfu Rebbi yesmeḥ. Donc, acu ad d-iniɣ ɣef Ɛelǧiya? Ilha imi s-tuɣal tejmilt di tudert-is, ad as-nini s teɣzi n leɛmer-is, u mazal nettraǧu akk ass ɣur-s ad yili ujdid, am akka texdem i Dda Sliman, acḥal n snin ayagi, iɣil dayenni tefra fell-as, ur yettawal ara ad yecnu, tenna-yas aha kan, tewwi-t s studio, donc ɛawden tizlit n Ḥnifa, sliɣ-as d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan mliḥ mliḥ, u ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, u tanemmirt i Ɛelǧiya i d aɣ-d-issemlalen akk dagi. Di lehna ur zmireɣ a baba k-t-iniɣ, ẓriɣ acḥal i k-ḥemmleɣ si tefruriɣ. Di lehna ur zmireɣ a baba k-t-iniɣ, ẓriɣ acḥal i k-ḥemmleɣ si tefruriɣ. Ad d-tas tegmert ad tt-rekbeɣ s nekk ur tezziɣ. Mi ara ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, a win d iyi-fkan, ttxil-k ḥader abrid. L'association ṣṣeḥḥa, tejmilt-agi i s-xedmen, s lferḥ ameqqran, l'hommage-agi, xaṭer un chanteur, ilaq les artistes, ad s-nxeddem akka les hommages, ma yidiren, c'est-à-dire, nettak afud ameqqran bac ad xedmen. Ad k-cekkreɣ aṭas, aṭas, ad cekkreɣ widak i k-yorganizin. Isem-is, mouvement-agi. Ad cekkreɣ akk les artistes akk i d-yusan. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Inchallah, bon, Ɛelǧiya, bien sûr, elle mérite l'hommage-agi. On souhaite yakk les associations, ad sen-nexdem les hommages-agi, les artistes-agi, ma yili, ma yili. Tanemmirt. Azul fell-awen, azul, bon, c'est un honneur pour moi, un privilège d'être présent en l'honneur de l'hommage qui a été rendu à Ɛelǧiya, non ? Ɛelǧiya, je l'ai connue d'une manière un petit peu exceptionnelle. Je l'ai connue dans un gala de solidarité, je l'ai invitée, elle n'a jamais dit non. Chaque fois, ma sœur, un gala de solidarité, bon, qui est là, quelque chose. Je suis l'organisateur beaucoup plus des galas de solidarité. Kul ma sɛuɣ un gala de solidarité, ad ssiwleɣ i Ɛelǧiya. Jamais terrati, jamais d-tenna ala. La maison de la culture, Blid Wala, anda toujours Xali Riyaḍ. Wagi mačči d aḥbib-iw, wagi d gma. Akka, wagi d gma. C'est partagé. C'est partagé. Il y a des choses que gar-aneɣ weḥd-neɣ, ur ilaq ad ten-id-iniɣ. Ɛelǧiya, d armi d-nleḥḥu deg ubrid tura, simi ara bon, netta yexdem, xedmeɣ, netta yexdem, ad nleḥḥu deg ubrid, hedreɣ-as deg ubrid, Ṛebbi n ccac. Ɛelǧiya, c'est une légende. Aṭas ur tt-nessin ara. Elle est pas trop médiatisée, Ɛelǧiya. Tura Ɛelǧiya, dina une chose, hein. Pour moi, c'est une histoire. C'est une histoire. Elle a beaucoup travaillé avec des grands artistes. Elle a travaillé avec des grands artistes, surtout des Slimane, Slimane, Tmeslayen, yewweḍ Rebbi, même Crif Ḥamani, yewweḍ Rebbi, même Crif Ḥamani. Fahem, Mohamed Saïd, mais la meilleure chanson n Ɛelǧiya, i s-yettwassen, Ya Rebbi, ccac i d-yeggran d iles lqim, imezhar ulac ttqim deg-s. Acu ak-d-iniɣ, merḥba yes-wen tamezwarut. C'est un honneur i nekkni. Ayen d-nessewjed tameddit-agi s zzher-is, mačči d lxaṭer-is. Ahat balak mačči d ahat d lxaṭer. Imi tagi ad d-yettban akken kullec ça marche très bien. Le son, c'est quelque chose de les musiciens, les artistes. Yeqqar-iyi-d fell-i, yenna-d aṭas i tcebḥeḍ. Ihḍer-iyi-d ɣef wallen-is, amek i t-id-ttmuquleɣ. Yeqqar-iyi-d fell-i, yenna-d aṭas i tcebḥeḍ. Ihḍer-iyi-d ɣef wallen-is, amek i t-id-ttmuquleɣ. Yebda ula d lecḥur-is, yefhem yes-sen mi ara d-heddreɣ. Iḥemmel ṣṣut n ṣṣut-iw, yesḥimil mi ara d-heddreɣ. Cwiṭ cwiṭ ad naweḍ s ayen nettmenni di sin. Ɛelǧiya, c'est-à-dire, d acu ad ihder fell-as, ad ihder fell-as wayen texdem. C'est ce qu'elle a fait, c'est-à-dire, d ayen tefka i ccna n teqbaylit, d win ad ihder fell-as. Alors, Ɛelǧiya d yiwet si tnaẓurin ibdan di l'année 1979. D acu-t? D acu i d lmeɛna-s? Ça fait 45 n sna ayagi i tcennu. Elle a chanté avec beaucoup d'anciens artistes, llan akka ad nebder. Bon, alors, à tout seigneur, tout honneur, ad nebdu, c'est-à-dire ad nebder Ayt Mangellat. Alors, tɣenna akked Ayt Mangellat, tɣenna akked Fahem Muḥend Saɛid, tɣenna akked Ayt Mislayen, tɣenna akked Ayt Mislayen. Et tout à la fin de ma carrière nekkini, elle a réussi tekcem-iyi s studio, ɛawdeɣ-d yid-s un duo i cniɣ nekk d Ḥnifa. Donc, d nettat qui m'a fait rentrer au studio 50 ans après. Elle a eu quand même Le courage, alors, teskerker-iyi, ɛawdeɣ kecmeɣ s studio 50 ans après. Donc, c'est-à-dire, Ɛelǧiya, elle mérite tous les hommages. U s lferḥ d ameqqran ay d-nruḥ. C'est-à-dire, s village-agi, c'est-à-dire, taddart-agi n Bni Furru, Bni Furru, ula yiwen ur t-nessin ara, parce que c'est un village historique. Yesɛa tarix d ameqqran, yesɛa amezruy d ameqqran. C'est le village au sang des martyrs, Allah yerḥem ccuhada. U daɣen, attan tesɛa une association umi qqaren Tanekra. C'est une association culturelle qui n'arrête pas d'activer. Alhamdoulilah, je les félicite du fond du cœur. Parce qu'elle n'arrête pas d'activer. C'est pour ça qu'on se retrouve deg Bni Furru. Et c'est avec plaisir i d-nruḥ ɣer dagi. Azul fell-awen. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef leɛraḍa i d-tɛerḍem tejmilt-agi n Ɛelǧiya. Ɛelǧiya, c'est une chanteuse, c'est une chanteuse. Texdem i lfen, texdem i teqbaylit. Aṭas n ccnayen fell-am i texdem. Ad tt-iḥrez Ṛebbi, acku mi tt-mazal. Mazal ad tecbu, mazal ad tefk. Merci pour les organisateurs i d-ixedmen hommage-agi. Yelha, wi ttafen ad ttarran tijmilin i ufennan neɣ i tfennant ma yili tudert-is. Akka ya xi, ma ad iwali, ma ad iwali, ma yemmut ur d-iban ara. Tanemmirt-nwen i kunwi. Ay adrar sennig luḍa, ay adrar sennig luḍa, mazal deg ṣṣfa, ɣelḍen deg wid ur k-nessin. Ay adrar sennig luḍa, ay adrar sennig luḍa, mazal deg ṣṣfa, ɣelḍen deg wid ur k-nessin. Ma d nekkni nezdeɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef leɛwayed d-ǧǧan lwaldin. Ma d nekkni nezdeɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef leɛwayed d-ǧǧan lwaldin. Ama d nekkni nezdeɣ-ik s rrḍa, ama d nekkni nezdeɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef leɛwayed n lwaldin. Ɛmiruc, mais ur aɣ-tugarem ara deg-s. Donc c'est, attan nneɣya, acu i d awal-ik i lwajt-agi? Amezwaru ad d-iniɣ tanemmirt ɣef ccɣel-agi i d-thegga. Theggam-t-id dagi deg idurar, deg idurar anda yella ubeḥri. Sya d akka i teɣri, i theggam ccɣel am wagi. Ur nestehzay ara, neɣ ur nefriḍ ara, nusa-d i wakken ad nẓer acu akka d-iteddun, acu akka ara txeddmem, acu akka ara txeddmem dagi, i wen-d-irnan ccan, i d-irnun azal, ama i iqeddacen, ama i tmurt-agi, ama i unaẓur, ama i udlis s umata. Donc, nekkni si lǧiha-nneɣ nusa-d, ad nḍeqqer aɛeqqa-nneɣ akka, ad nettekki, ad nẓer acu ara yeḍrun, am wakken ccɣel am wakken yettdeqqim seg wa ar wa, mačči kan yiwen yettdeqqim, ahat ad nerfed ula d nekkni, ad nemyussan, ad nemyeɛqal, akken qqaren, yebna baba yettamuɣi, ad nemsmuqal deg wul. Tanemmirt. Dayen kulci d aḥman, s tmes-nni i t-teǧǧiḍ. Awi-d asugem n waman, ul-iw yeddeqdeq yettɣiḍ. Dayen kulci d aḥman, s tmes-nni i t-teǧǧiḍ. Ɛeddan wussan ur ǧǧiɣ amkan, ɛeddan wussan ur ǧǧiɣ amkan. D ul-iw i k-icban, ay k-id-imdan. D ul-iw i k-icban, ay k-id-imdan. Azul fell-awen, mselxir fell-awen, akken ma tellam dagi, ama d imezdaɣ n taddart, ama d inebgawen n lḥerma i d-yusan si yal tama, si yal tudrin, si yal amkan, rzan-d i wakken ad ḥeḍren i tejmilt-agi i d as-terra tdukli tadelsant Tanekra i tnaẓurt Ɛelǧiya. Donc, Ɛelǧiya, ad d-wteɣ kan akka s tewzel, laxaṭer meḥsub ur yettqam ara lweqt bac akken ad d-ihder bnadem ɣef tudert unaẓur. Ɛelǧiya, donc, d yiwet n tcennayt i yebdan ccna di taggara n yiseggasen n 70, donc, à savoir en 1979, akked yiwet n terbaɛt i imucaɛen di lweqt-nni, tagi n terbaɛt Ǧurǧura. Syinna tenjer abrid-is neɣ amecwar-is en solo weḥd-s, avec l'aide, donc, du grand artiste Fahem Mohamed Saïd, yakk texdem des duos avec d'autres chanteurs, à savoir Ayt Meslayen. Donc, nettat, malheureusement, aṭas i tt-yessnen kan s ṛṛuba n ccac, mais j'invite les gens ad nadin, ad sqerdcen, ad snuncen, ad anin di YouTube, ad afen le répertoire-nni-ines, la carrière-nni-ines yakk, axaṭer illa wacu ad twalim, illa wacu ad teẓrem. Donc, nekkini ad snimmreɣ tadukla tadelsant Tanekra, ad asen-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic-agi i txedmem ass-agi particulièrement, et en grosso modo, tanemmirt ɣef leqdicat i txeddmen ṭul useggas, axaṭer ur ilaq ara bnadem ad yessemẓi di lqima n leqdicat i txeddmem. Surtout, surtout, nekkini d acu i d-iyi-iɛeǧben ar ɣur-wen, neɣ ar ɣur-sen, d leqdicat i txeddmem en destination n warrac imecṭuḥen. Ad awen-iniɣ, gedha yes-wen, bravo, afud igerrzen. Donc, ad as-nsiwel i weltma-tneɣ Ɛelǧiya, ad d-tali ar dagi à la scène, akked tselwayt n tidukla tadelsant i tessnem yakk-lli, Dehbiya, ad d-tali ar dagi s usal, akked Xali Ryaḍ. Taselwayt-nneɣ d yiwet i iqeddcen aṭas, aṭas, très engagée, tḥemmel aṭas taddart-is, as-inu nettat aḥuddu aḥunnu fell-am. Azul fell-awen s umata. Azul fell-awen s umata, merḥba yes-wen. Nekkini s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer dagi ar taddart-nwen. Voilà, tadukli, l'association Tadukli Tanekra, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, imi d iyi-d-xedmen tajmilt-agi. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ, aql-i mugreɣ-ken-id irkelli, les membres de l'association, wigad irkelli, les amis akk i d-iruḥen, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, s lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi ɣur-wen. Ttmenniɣ ad wen-d-iɛǧeb lḥal. Voilà, ad wen-d-iɛǧeb lḥal, ad s-iniɣ i Dehbiya tanemmirt tameqqrant ula d nettat. qui a contribué aussi, l'a organisé akked Dahbiya, akked tdukli Tanekra. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, acu ad wen-d-rnuɣ, ad wen-d-rnuɣ, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah taddart-nwen, axaṭer txedmem aṭas n lecɣal, l'association-agi-nwen txeddem aṭas n lecɣal, ttmenniɣ ad timɣur, ad tefreḥ, ad iyi-ferḥ aṭas, ad tennerni, voilà. Tanemmirt-nwen. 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 Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen. Merci. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ akk imi tellam dagi, ferḥeɣ akk yis-wen. Vraiment, c'est un bonheur pour moi. Voilà, tura, c'est le mot de la fin. Tura ad nexdem ṛṛuba n ccac. J'appelle toutes les femmes, là, toutes les... Voilà, toutes les participantes, au revoir.